Tallinna Reaalkool saab kaasaegse juurdeehituse, kus hakkab tegutsema ka Reaal- ja loodusteaduste kompetentsikeskus. Kool saab juurde uuenduslikud väliterrassid ja loodusringid. See on suur samm edasi, sest juba aastakümneid on uut hoonet oodatud. Hetkel õpib 300 õpilasele ehitatud koolis 700 last. Tallinna Reaalkooli juurdeehituse arhitektuurivõistlusel osales 15 tööd. Asukohast tingitud muinsuskaitselised eritingimused panid osalejad raske ülesande ette ning seetõttu ka väga uudseid lahendusi ei kasutatud. Seega oli ka žüriil sarnaste tööde hulgast võite valimisega tükk tegemist. Arhitektuuri hinnata on jube keeruline, et sealt vaadata, kelle need funksionaalsed skeemid. Väga meeldis see, et võidutööle ei olnud galerii ühendust uue ja vana maja vahel. Ta jättis need täiesti eraldi. Ta ilusti tõi huvitavalt algklasside sissepääsu selle kahuri kõrvale sinna linnaraamatukogu nurga taha. See on praegu ühe suhteliselt linnaruumis surnud koha väga ilus elavdamine. Nappi võidu sai pärast pikka kaalumist arhitektuuribüroo Molumba kavandiga R-ruudus, mille autorid olid Karli Luik, Johan Tali, Harri Kaplan ja Ann-Kristiin Entson. Võitnud ideekavandi preemia suurus on 14 000 eurot. Mina isiklikult tunnen kergendus, kuna ma olen ise reaalkooli vilistlane ja see surve oma endise koolimajaga tegeleda oli ühelikult täiesti emotsionaalne, hästi keeruline, aga samas nagu ma tundsin seda vastutust. Me algusest lõpuni üks kaks kuud aega võttis, et väikeste pausidega, mis on, ma arvan, tegelikult tuli sellele kontseptsioonile hästi palju kasuks. Ehitus peaks kavakohaselt valmima 2025. ja 2026. õppeaasta alguseks ning tuleb praeguse koolihoone kõrvale Estonia puiesteele, osaliselt staadioni alale. Teeb ikka rõõmu töö, mis haakub reaalkooliga ja kui ma juba seletuskirja lugesin žüriiliikmena, siis mulle tundus, et need on kindlasti need inimesed, kes on reaalkoolis õppinud, et nad on vilistlased ja nõnda siis ka täna selgus, et jah, et see südamega tehtud töö kindlasti. Kõige enam tuntakse praeguses hoones puudust ruumist, kuid ka võimalusest oma kooli juures sporti teha, õues õpet korraldada ning laboratoorseid töid teha. Viimase tarbeks loodav Reaal- ja loodusteaduste kompetentsikeskus oleks Eestis ainulaadne ja võimaldaks vastu võtta ka partnervõrgustiku koolide õpilasi. See oli päris pikk protsess, peab tunnistama, aga samas selle aja jooksul tekis võimalus tõepoolest läbi mõelda, mis on selle juurde ehituse lisaväärtus ja misugust lisavõimalust saavad nii reaalkooli õpilased kui ka teiste koolide õpilased. Uue hoone ehitus algab eelduste kohaselt 2024. aastal. 10 aastat tagasi kuulutas ÜRO 4. mai rahvusvaheliseks kiusamisvastaseks päevaks, mil kutsutakse üles selgelt väljendama oma seisukohta mitte toetada kiusamist. Reaalne elu aga näitab, et Eestis on kius rohkem kui mõnes meie naaberriigis. Iseäranis puudutab see koolikiusamist. Eestis on iga viies laps kiusuoffer. Rahvusvahelises võrdluses kogevad siinsed õpilased kiusamist rohkem kui eakaaslased paljudes teistes riikides. Näiteks 11-aastaste hulgas on Eesti kiusamise kogemise poolest Euroopas ja Põhja-Ameerikas Leedu ja Läti järel kolmandal kohal. Sellise turvalise keskkonna loomise eest vastutab koolis siiski koolijuhtkond. Kui kooliõpetajad siis või tugipersonal ei suuda tagada lapsele sellist turvalist keskkonda, siis järgmine samm on kindlasti direktor ja õpetajad loomulikult ja ka täiskasvanud peab koolitama, et nad märkaksid seda ja julgeksid sekkuma. Ennetust ja sekkumist võib pärssida see, et koolitöötajad ei usu oma võimekusse midagi ette võtta. Suurt rõhku tuleks panna just sellele, et õpetajad õpiks märkama ka varjatumat kiusamist, ka kiusamist väljaspool kooli. Uue aja teema on selline veebikiusamine, kus see toimub tegelikult väljaspool koolimaja. Väga raske on seda kuidagi hoomata. Kõige lihtsam on siis, kui laps tuleb ja räägib, et midagi on juhtunud. Näeme, et ta nutab või siis õpetaja märkab, et ta on väga kurb. Kui ta märkab, et ta ei suuda keskenduda, et midagi on teistmoodi. Tallinna Südalinna kooli teise B-klassi tüdruk Elli koges kiusamist esimeses klassis. Kuna koolipersonal märkas probleemi ning koheselt sekkus, on tänaseks kiusamisele punkt pandud. Näiteks ma olen lihtsalt kõndinud ja siis on mõnikord halvasti vannud ja löönud. Võib-olla lihtsalt sellepärast, et proovivad tüdrukutele meeldida poisid. Aga mis sa arvad, mis aitas sellele kaasa, et nad nüüd enam ei kiusa nii väga? Ma ei tea, võib-olla nad said aru, et nad tulid teised klassi ja nüüd nad on targemad ja nad teavad, et see on õige tegu.
Mida tugevam on koolis üldiselt kiusamisvastane sotsiaalne norm, seda harvem kogevad õpilased kiusamist. Südalinna koolis on tavaks kutsuda kõik asjaosalised kokku ning analüüsida olukorda. Proovimegi selgusele jõuda siis kõigepealt üheskoos, et kust see olukord alguse sai, mis oligi see laiendiks justkui. Ja siis hiljem näiteks kui psühholoog on pidanud sellega tegelema, siis tema räägib individuaalselt ka edasi ja kaasatakse ka lapsevanemaid. Kiusamisel võivad olla rängad tagajärjed. Näiteks on lapsepõlves kiusamise ohvriks olemine otseselt seotud depressiooni, suitsiidimõtete ja teiste vaimse tervise häirete. See aga teeb kahju kogu ühiskonnale. Kuigi väljas on ilus ilm, ei saa ligi viiendik inimesi seda nautida. Õietolmu allergial kannatavaid inimesed peavad läbi päeva kulgema vesise nina ja kriipiva kurguga. Vaevuste peasüüdluseks on täna kased ja lepad. Kevad on täies hoos, päike paistab, inimesed vedavad väljas aega, aga umbes 20% Eesti inimestest on õietolmu allergia, mis teeb neil väljas olemise väga keeruliseks. Tilkuv nina, kriipiv kurk, kipitav silm ja pidev aevastamine on tavapärased õietolmu allergia sümptomid. Põhjused, miks inimestel see allergia tekib, on ühelt poolt pärilikud ja teiselt poolt keskkonna tõttu. Põhjused on ühel poolt siis pärilikus, et endel inimestel, kellel on õietolmu allergia perekonnas või lähisugulaste seas kindlasti keegi kannatab sama gruppi haiguste seas, see on siis astma, heinanohu ja atoopiline dermatiit ja muutunud väliskeskkond. Enamasti diagnoositakse õietolmu allergia noorte seas. Kindlasti ei tasu seda jätta tähelepanuta, sest raskematel juhtudel võib välja kujuneda astma. Samuti on toiduaineid, mis võivad sümptomeid süvendada. Eestis mõõdab õietolmu õhus keskkonnauuringute keskus. Selleks imeb vastav seadeldis sisse õhku ja kõik, mis seal kleeplintide külge jääb, analüüsitakse laboris läbi. Linnatingimustes tekitab inimestele kõige enam muresid lepa, sarapuu, papli, paju ja kase õietolm. No ma näen siin mikroskoobis rohelist ümmargust, siis sellist mitte eriti, või noh, ütleme ähmaste piirjoontega asja, väga veidra kujuga asju. Hetkel siin on kase õietolmu terad, et välimuse järgi ära tuntavad, et siin näiteks kaskedel on siis 3 boori on kõigil. Ja nende suurus on umbes 20 mikromeetrit. Mida aga teha, kui õietolmu allergia tabab? No siin võiks ka mitu nõuannet, et kõigepealt võib-olla uurida ja ennast harida sellel teemal, seda saab allergialiidu kodulehe küljel ja käepärastest ravimitest ikkagi pöörduda apteeki ja küsida, et seal on nii limaskesti kaitsvad sellised spreid olemas, kui ka siis allergiavastased tabletid käsimüügis. Nii et pesulõksu ei pea ninale panema, vaid konsulteerima peaks arsti või apteekriga. Informatsiooni linnades lendleva õietolmu kohta leiab aadressil ohuseire.ee. Koolides on suur puudus õpetajatest, kuid ise äranis murelikuks teeb fakt, et koolides ei jätku füüsika õpetajaid. Viiendik nendest on pensioniealised ja järelkasvu ei ole paista. Olukorrast hakkasid väljapääsu otsima ettevõtted, kes inseneeria elukutse esindajaid hädasti vajaksid ja kes on valmis ettevõtma teekonna füüsika kui teaduse propageerimiseks. Eesti Energia, ABB, Fermi Energia, LHV, Metrosert ja Nortecon lõid programmi laend, millega loodetakse noortes füüsika vastu huvi äratada. Nõudus inseneride järgi ju järjest kasvab, me peame tegema järjest targemat tööd, meil on suured väljakutsed, rohepööre, digipööre, vaja elus ära teha ja seal vajame hästi ettevalmistunud inseneride. Sama hädine on seis ka füüsika õpetajatega. Eesti ligi 500 koolist umbes pooltes koolides, kas ei ole üldse füüsika õpetajat või on leitud mingi asendus. Tallinn pole sugugi muust Eestist paremas seisus. Siin on 303 loodusaine õpetajat ja pensioniealisi õpetajaid on 152. Inimesed, kes saavad aru füüsikast, kes oskaksid seda ka noorte inimestele selgitada, neil on kohti, kus nad teenivad võib-olla ka väiksema töö eest või väiksema stressiga töö eest suuremat palka. Lae End eesmärk on luua füüsika õpetajatele paremad õppematerjalid ja programmid, mis ärataks noortes huvi füüsika ja inseneeria vastu. See algas põhikoolis peamiselt, kus mul tekis selline päris sügav huvi eelkõige keemia vastu alguses,
ja üleüldse loodusteaduste vastu. Minu õpetaja Sirle oligi see, kes koos teise õpetaja Kajaga aitasid seda teekonda alustada. Et kui õpetajal on see suhtumine, et see on äge aine ja õpetaja ise on lahe ja avatud ja selline, ma ei oska öelda, et ei ole selline tige hirmus, et lastel on hirm tundi tulla, et kui ta juba tuleb selle rõõmuga tundi ja rõõmuga seal on, siis talle jääb see füüsika palju paremini külge ka. Kuni 22. maini oodatakse laeend.ee leheküljel füüsikaõpetajate nimesid, kes sobiksid programmi. Sügisest tulevad välja esimesed põhikoolile mõeldud videod ja katsete jaoks komplektid. Tallinnas on 12 restorani, mis laste hindamistulemuste põhjal said linna kõige lastesõbralikuma restorani tiitli. Aina rohkem toitlustusasutusi panevad rõhku sellele, et lastel oleks seal ootamise ajal tegevust ja vanematel mugav. Täna jagatigi tunnustust restoranidele, kus lastega pered muretult aega saavad veeta. Kolmandik Eesti peredest käivad koos väljas söömas vaid ühe või kaks korda aastas, selgus värskest lasterikaste perede küsitlusest. Mõnikord võib mitme lapsega restorani külastamine kujuneda lihtsalt korralikuks katsumuseks, teab rääkida kuue lapse ema Krista. Pigem on selliseid kohti, kus on lihtsalt ebamugav. Ja tõenäoliselt ongi siin võib-olla ka see ruumipuudus või siis ongi, et lastel on kuidagi nagu see tegevust ei ole ja siis on hästi kärsitud. Nad ei jõua seda toitu ära oodata ja kui see kärsitus nagu tekib juba enne neid toite, siis nad ei jõua ka, nad ei naudi ka seda söömist siis pärast. Lasterikaste perede liit pani täna teist korda kaardile need toitlustuskohad, mille külastamist võiks julgelt soovitada ka lastega peredele. Tallinnas sai peresõbraliku restorani tiitli kokku 12 restorani, tuntumad nende hulgas näiteks restoran Allee Südalinnas, kus ka tiitlid kätte jagati ning Snoob Resto Nõmme Mändidal. Selle projekti eesmärk ja selle peresõbralikuse eesmärk ei ole kindlasti see, et kui ei ole mängu nurka, siis see ei ole peresõbralik või kui sa ei pakku neid mänguasju või isegi kui sul ei ole laste menüüd. Need ei ole need kindlad aadiood, mis peavad olemas olema. Pigem see suhtumine ja see, et kas sa saad midagi pere jaoks pakkuda ja teha teistmoodi, need neil oleks teenindus ja see olukord seal piisavalt hea ja kodune ja hubane ja sõbralik. Millist elamust aga lapsed ise restoranist ootavad? On see maitsev käsitööburger ja jäätise kokteil või hoopiski lõbus mängunurk? Paljudes söökikohtades on mängumajad, mis mulle meeldivad. Ja siis saab oma vendadega mängida koos seal. Peresõbraliku restorani tiitli sai üle Eesti 40 toitlustuskohta. Tervik nimekirja on alates homsest nähtaval aadressil peresõbralik.ee.